doka kau marautaka vakalevu na noqu mai lewai kemuni saka tiko na lewe ni vanua, na lewe ni vuli kei na lewe ni vanua ena isevu ni soli sitivikiti me baleta na vuli bisinisi vei kemuni saka na marama. Na laveti saka ni ituvaki ni bula marama e Viti e vakabibitaka saka na noqu matanitu. E gadrevi me tautauvata na nodra qarava na qaravi na lawa, me ra taqomaki ena itovo kaukauwa kei na itovo lolovira. Na matanitu e gadreva me ra vakaivotavota na marama ena vu rawa ka vakailavo. Ni gadrevi saka tiko me toso vinaka o Viti, ena gadreva me da vakaitavi taucoko ki na lewe ni vanua. Ena sega ni rawati kevaka e veimama ga na lewe ni vanua se ra vakaitavi ga kina na turaga. Mai na veigauna sa oti sa veisau sara tiko na ituvaki ni nodra rai na marama na noda vanua. Ena veiqaravi ni noqu matanitu, ni na vakila saka tiko ni sa levu na marama era vakaroi ena univesiti. Levu sara cakacaka vinaka. So era vakaduri bisinisi. Ka levu era sa ra vakaitutu vinaka ena matanitu kei na taudaku ni matanitu. Era kece saka na marama, marama taucoko era sa taqomaki vakatautauvata ena lawa, vakabibi na lawa me valuta na itovo kaukauwa kei na itovo lolovira vei ira saka na marama. Na porokaramu sa oqo ni vuli bisinisi vei ira na marama ena taudaku ni koro lelevu e veisemati kina na ituvatuva ni matanitu me baleta na kena votai vakatautauvata na veiqaravi ena taudaku ni veikoro lelevu kei na kena taudaku ni veikoro lelevu kei na kena veikoro lelevu. Me kua ni vakarautaki ga na gacagaca ni veivakatorocaketaki, ia me soli tale ga na vuli me vukea na nodra vakaduri bisinisi ka volitaka na nodra ivoli na tiko ena taudaku ni koro lelevu. E neitou itavi me keitou vukea ka tara cake na ituvaki ni veiqaravi me rawa ni o ni vakayagataka na veika e tu wavoliti kemuni me ivurevure ni ilavo ka vurevure tale ga ni bula ena matavuvale. Ena gauna ena vakaitavi taucoko kina na marama ena bisinisi, na tikotiko, na koro kei na vuvale ena vakila na kena vinaka. Ena gauna me ra na qai lewa kina na marama na nodra bisinisi, era sa na qai tautauvata kei keda na turaga. Na vakacurumi ni porokaramu vaka oqo ki na lesoni ni vuli ena Fiji National University sa ivakadinadina levu ni kena bibi na nomuni vakaduri bisinisi na marama ena koro. Sa vakaraitaka na Fiji National University ni sa rabailevu na vuli ka tiko na ituvatuva me tara cake na porokaramu ni vuli tara ka. Na vuli tara sa vakaraitaka tale ga na university oqo na ivakarau dina ni veiqaravi, oya me qarava na lewe ni vanua. Ki vei kemuni na qasenivuli ena Fiji National University, au sa tokona vakalevu na nomuni cakacaka kau vakauqeta me kau mai vakalevu o ira na qasenivuli e Viti kei vanua tani me ra mai veivakatavulici na koronivuli na Fiji National University me toro cake kina vakatagedegede ka me laveta tale ga na nodra bula na lewe ni vanua o Viti. Vinaka saka vakalevu na Fiji National University kei na matabose ni lavo maroroi ni iTaukei, e dabe saka tiko na kena veiliutaki ena kena vakailavotaki na porokaramu oqo. Au kila ni sa vakacagau tiko na veitalanoataki ni nodra na vakaitavi na lewe ni vuli oqo ki na porokaramu ni technical kei na vocational education, vaka kina na training program na ka e vakayacana tiko na TVET. Ena gadrevi mo ni kila Ena 2016, a ciqoma na Fiji National University na veivakadeitaki ni valenivolavola e liu ni Matabose Levu kei Vuravura, na UNESCO, mai Bonn. Ni vuli na TVET ena ceva ni Pasifika sa okati me UNESCO UniVoc Centre. Au vakadeitaka ni o ira na lewe ni vanua era volayaca na program oqo ena Fiji National University, ena levu sara na veika era na rawata ena veidinadinati oqo. Ena yabaki mai oqo na 2022, sa vakarautaka na matanitu e 5000 na scholarship ki na program na TVET. Ia au gadreva meu na vakavinavinaka vei kemuni na marama o ni sa tauri vola edai. E rua tiko na itaba o ni tiko ena vuli oqo. Au sega ni kila na cava e tukuni kina vei au meu mai cavuta na nomuni yabaki. Au rogoca tiko ga ni yabaki 18 taucoko tiko. Qo mai na ono na koro ni tikina o Matailobau. Mai Nauniasi, i Taulevu, Delaitoga, i Nabena. Matailobau kei Nairukuruku. Vinaka saka vakalevu. Ni o ni sa suka kina, ni sa ni suka kina nomuni veikoro, o ni sa na rawa ni magataka. O ni sa vulica i ke mo ni lai vakaduri bisinisi kina. Ena culacula beka, na caka yaya ni sasauni, na koti ulu kei na kesakesa. E dua saka tale na tikina au gadreva meu na vakavinavinakataki kemuni kina. Ka dau mositi au baleta na dredre levu eda sa vakanadakuya o koya na COVID-19. Na matetaka oqo e vakaleqa na ivakarau ni noda bula ka vakavuna na niuqawaqawa. Au kila ni veika oqo e baleta ni levu na gauna e veitataunaki tiko ena vakatatabu eso. Na matetaka oqo e sega ni vakataotaka na nomuni sasaga mo ni vuli. Na bolebole oqo e vakauqeta me vakacavari vinaka na vuli. O ni veisautaka na dredre oqori me gauna ni nomuni sasaga. O rogoca ni o ni vuli ena monalivaliva. Ko ni vagataka na talivoni ka vakarautaka na Fiji National University ena gauna e dewa kina na ikarua ni wasewase ni mate na COVID-19. O ni sega ni guce. O ni sega ni vakatara na COVID me vakatataotaka na nomuni sasaga. Ka sa vakaraitaka tale ga vei au ni so vei kemuni o ni sa rawa ilavo tiko mai na veika o ni vulica, vakabibi ena gauna ni vakatatabu. A dua saka na itukutuku marautaki. Oqo e dusia saka tiko na cakacaka bibi ni matanitu me vueta na veiqaravi ena taudaku ni matanitu, vakabibi na vakayagataki ni monalivaliva. Oqo e vakatakila tale ga na igu ni cokonaki e tiko vei keda na lewe ni vanua ena gauna e dolavi kina eso na matanikatuba vou ni toso. Na matanitu e vakarautaka na veivuke ki na udolu na vuvale era vakaleqai ena dewa ni mate na COVID-19. E balavu na sasaga me tarovi na dewa ni mate. E vakatulewa tiko ena kena gauna dodonu na sasaga ni matanitu. Era vukei taumada na vakaleqai ena cakacaka ka dewa ki na vuvale taucoko ena loma ni ono na vula sa oti. Ni na rogoca tiko oqo na veivuke vakailavo ni 360 na dola vei ira na sega tu ni cakacaka. Sa via 500 na milioni na dola na veivuke e vakayacora na matanitu vei ira na vakaleqai na nodra cakacaka. Na uma ilavo oqori e soli me vukea na bula ni vuvale ka tovolei me suka tale na ituvaki ni bula ki na kena ituvaki taumada. Au vakabauta ni so beka vei kemuni o ni vakadinadinataka na yaga ni veivuke ni 360 na dola. Ki vei kemuni na tauri vola ena siga edai, na vuli oqo e vukei kemuni mo ni kila na vanua mo ni mua kina. E imatai ni cavukalawa ki na vuravura ni bisinisi. E rawa ni vukea na bula ni vuvale. E rawa ni cavuisausau ena buturara ni bisinisi. Na vuli oqo e vakarautaki me baleti kemuni ka o ni sa vakaraitaka edai ni o ni sa taukena. Oqo na isevu ni vuli, na isevu ni vuli ni bisinisi na taudaku ni koro lelevu vei kemuni na marama. E gadrevi me vakayacori na vuli oqo ena veiyasai Viti ka me vakamatanitutaki me rawa ni tiki tudei ni veivakatavulici e Viti. Na veika e vulici eke ena vukea na tarai cake ni vuli ena veigauna mai muri. E sega ni ka wale na tarai cake ni kila ka ni lewe ni vanua. E yaga vakalevu na iyau kei na gauna e solia kina na matanitu. Sa marautaki vakalevu na igu ni vakaduri bisinisi sa tiko vei kemuni na tauri vola ena siga edai. Kau sa vakanuinui ni na toso vinaka na nomuni sasaga. Ena vica saka na malanivosa ya na gone turaga na Vunivalu. Dabe saka tiko na gone turaga na italatala, sa mai vakamatanitutaki saka tiko na noda sota na siga levu nikua. Ka ni marautaki saka tiko na nodra icavusausau na marama. Vinaka saka vakalevu.